Il y a bien longtemps, dans les hautes montagnes du Tibet, vivaient les pandas. Seulement à cette époque, les pandas n'étaient pas exactement comme leurs descendants d'aujourd'hui. Ils étaient blancs comme la première neige et doux comme des chatons. Les pandas vivaient paisiblement au milieu d'épaisses forêts de bambous, passant une grande majorité de leur temps à manger et le reste à dormir. Un jour, un bébé panda s'aventura par mégarde en dehors de l'épaisse forêt de bambous. Quand il réalisa qu'il s'était perdu, il se mit à sangloter en pensant à sa famille. Ses pleurs attirèrent bientôt un redoutable prédateur, la panthère des neiges. Le petit panda était tétanisé par la peur. Alors que le fauve s'apprêtait à bondir sur l'innocente créature, une jeune bergère surgit de nulle part et s'interposa aussi rapide que l'éclair et le sauva d'une mort certaine. Le petit panda s'enfuit se mettre à l'abri, mais l'intrépide bergère se retrouva devant la panthère, sans réelle possibilité de s'échapper. Le félin, trouvant une autre proie à la place de la première, ne se fit pas prier pour commencer son déjeuner. Quand le petit panda retrouva sa famille, il raconta au sien comment la bergère l'avait sauvé. La mort de la jeune bergère provoqua une immense tristesse dans toute la communauté panda, si bien que tous les animaux se mirent en marche vers le lieu de la tragédie pour rendre un dernier hommage à la jeune fille. Mais entre-temps, les villageois avaient retrouvé le reste de l'infortunée bergère, et ils avaient décidé de lui offrir un bûcher pour un semblant de cérémonie funèbre. Au bord de la forêt, tous les pandas pleuraient à la mort de la jeune fille. Et quand le grand feu fut éteint, que les villageois furent partis, ils s'approchèrent des cendres et trempèrent leurs pattes dedans en signe de deuil. Dans leur immense tristesse, les pandas géants ne purent s'arrêter de pleurer pendant des journées entières, essuyant régulièrement les larmes qui coulaient à flots le long de leurs joues, se bouchant les oreilles afin de ne pas entendre les pleurs incessants qui s'élevaient de toutes les montagnes de la forêt, et se réconfortaient les uns les autres en prenant leur inconsolable camarade dans leurs bras. C'est depuis ce jour que les pandas perdirent à tout jamais leur pelage blanc immaculé, et portèrent pour toujours ces mystérieuses taches noires, indélébiles, autour de leurs yeux, de leurs oreilles et de leur corps. Et c'est donc ainsi que le panda géant devient noir et blanc.